Кол мехнаты натуральную свой спахта. Теперь мне микрофон. Ага. Скажите, а можно дешевле? Я вам уступаю полметра. Москваның Тишинка савдо марказында Россия, МДХ давлатлары, амда Моғолистан, Япония, Индонезия кабы давлатлардан келтірілген мато ва киімлар көргазмасы өткізілді. Көргазмада ананави өзбек матолары Адрас, Биқасам, Алабахмал, Атлас, Ипак ва Шойдан тайорланген джозыбалы бұйымлар маркази орын егаллады. Шуниндек Адрас нақшылары түшірілген гилемлару, ранг-баранг тонлар көпчілік келушілар алқышыға сазауар болды. Барча бұйымлар қадымге қолда тікіш технология asosida tayyorlangan. Bizani o'zimizni ayollar qilishadi. Buni kashtachilik qilishadi. Juda ham chiroyli qo'l mehnati. Iplari ham ipakdan qilingan. Mana bular Buxoroni sezanilari, sezan deyishadi. Bu Buxoroda Shofirkon shahrida Lutfiya opa degan kishi bilan biz ishlaymiz. Shu kishi bizaga shular Shofirkon shahridan olamiz. Mana bu yuqoridagilarni. Juda ham chiroyli, talab bunga ham katta. Мен 12 жылдан бері шұғылданамын. Бұл іспенен Абу-Даби деген жерде істеп қол болды. Қырғызстанда басқа нелердің бәрінде болып жатырмыз біз. Енді Индияға пристав несе жасап істетіп атыптан, просто менде уақыт болмай тұр. Каждый айда, например, Сувистықтан шыққаннан кейін ертең Арбатта боламыз Сувистықта. Сол уақыт жоқ та, не дейді оны. Көргазмада Бұхара, Самарқанд, Марғилон, Матова киімлері, Шахрисабз, Созана каштылары ва Қарақалпоқстан келінчак киімлері намойиш етілді. Өзбек ғұнарманлары махсулотларыға болған қызықыш нафақат модда мутахассислари, балки оддий россияликлар орасида ҳам кучаётганини кузатиш мумкин. Кўргазма ниҳоясида ўзбек санъати тарғиботчиси Фотима Орифжонова келтирган ўзбек дизайнерлари киімлари модда мутахассислари олқишига сазовор бўлди.